D Ɛebdelmalek Yunes i s-isemman akkagi imedyazen. U nekkni nenna-yas, aya, igerrez. Sakin, les affiches, am medden akk merra i tallit-nni, c'est la francophonie qui domine, mačči akka am tura. L'annonce ad txedmeḍ s trumit. Nura, le groupe, imir-nni groupe kan, akka. Parce que, le groupe Imedyazen, à partir de 88, mi teldi wannar asertan, mi yeldi, terram-tt de façon officielle, association, neɣ tiddukla, wacu akka d-nuɣal ɣur-s ar zdat. Neɣ akka, a Ḥamid? Akka. Kemmel. Bessaḥ uqbel, collectif. Amazday. Collectif. Amazday. U ẓriɣ, mkul awal yesɛa lmeɛna. Nniɣ, hatan meḥsub tazwara. Tazwara, organise un récital poétique varié avec chansons, morceaux de théâtre et plein de surprises. Surprise, f lemtel, nuɣ-d akkagi cwiṭ lgaṭu akked nnat, ad nefk akkagi une devinette, hein? Ad yekfu yiwen asefru, mbeɛd ad s-nini hatan. Ad nefk taqnuẓt, win neɣ tin ara t-id-yafen di l'assistance-nni, eh ben, ad yawi tigaṭutin-nni. Yani, c'était sympathique, hein? C'est vraiment sympathique, ouais. Ẓriɣ, yella-d di l'Amphi M, ma ur yi-iga Rebbi ad skiddbeɣ, ma ur yi-iga Rebbi ad skiddbeɣ. L'amphithéâtre-nni, en tous les cas, yeččur, tesliḍ? Yeččur, tin yecnan tuɣac n Ṭawes Ɛemruc, d yiwet n tlemẓit imir-nni, isem-is, ma cfiɣ mliḥ, wallah ma ẓriɣ, Salima Barakat. Barakat. Barakat neɣ Baraka? Baraka. Yiwen n ṣṣut. Ihi, l'assistance-nni iɛǧeb-as lḥal. Ma ad nawi asefru, mi ara yekfu, merra ad wten afus, merra ferḥen. Di taggara, di taggara, la surprise, d yiwen ilemẓi, justement, s ugiṭar, yewwi-d taɣect-agi n Ferḥat, 20 iseggasen aya, u yenna-yasen ad tt-id-necnu yakk jmiɛ. Atan amek i ifuk wermud amezwaru. Ouais. Après, dayen, yeldi tiwwura, irmuden nniḍen, ça décomplexé les gens. Voilà, décomplexé, u timzikent-nni teqqim azekka-nni, teqqim seg azekka-nni. Nesrusu akkagi ṭṭwabel, ad neqqim deffir. Ttasen-d kra bac ad embêtin. Ttasen-d wiyaḍ bac ad steqsin s nniya-nsen. U ttasen-d aṭas n Leqbayel. Tfehmeḍ? Aṭas, aṭas n Leqbayel. Tfehmeḍ? Aṭas n Leqbayel. Llan igad i d-yusan, mačči bac ad steqsin ɣef wawal-inna d acu-t, neɣ bɣiɣ ad ttekkiɣ yid-wen. Voilà. Tebɣiḍ ad tekkiḍ yid-neɣ? Iyya lɛeslama-k. Kcem-d sdeffir ṭṭabla. Kcem-d sdeffir n ṭṭabla, ad iyi-testeɛfuḍ, nekkini ad ruḥeɣ ad ččeɣ kasekruṭ ukessar di ɣur-i gargot-nni ukessar. Aql-ak, hada. Tebɣiḍ ad tekkiḍ yid-neɣ? Iyya, iyya. D axeṣṣar, ah? Yiwwas, taggara-nni n novembre 86. Nexdem timzikent, lameɛna, ɛla ǧal l'humidité, scotch-nni ur yettaṭṭaf ara, ur yettaṭṭaf ara mliḥ. Ihi, ad yeqqim, ad yeqqim, ad d-yeɣli. Tesliḍ? Nekkni drus yid-neɣ. Tesliḍ? Teẓriḍ, seg wigad i d-yusan ad nezzhen timzikent-nni, tesliḍ? Yewwi-ten nnif, tesliḍ? Ma d aɣ-walin akkenni, la nettemceččaw d lkaɣeḍ i wakken ad yeṭṭef di lḥiḍ. Tesliḍ? Alors, cfiɣ ɣef yiwen isem-is Ɛebban Yusef. Iwala akkenni, yečča-t-id wul-is. Yeẓdem, isembab, yenna-ten, isembab ṭṭwabel, ikursiyen, yuli armi d asawen. Tesliḍ? Sakin, yessenṭeḍ-it. Akken ur d-iɣelli ara. Ma d-yenna-d, ma yella kra ideg zemreɣ ad ken-ɛiwneɣ, aql-iyi da. Nenna-yas lɛeslama-k. Tebɣiḍ ad aɣ-tɛiwneḍ sya ɣer da? Lɛeslama-k. Tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣur-neɣ? Lɛeslama-k, sin iberdan. Ah? Ur tebɣiḍ ara, ad k-ihenni Rebbi. Ikcem-d, yuɣal d yiwen, teẓriḍ, umbeɛd sakin yuɣal, mi d-nekcem 87, teẓriḍ, necba 100, 120, lḥaṣul d lɣaci, ha? Yuɣal am ukabar, yuɣal am ukabar imedyazen. Yeččur. Uɣalent yettmat imzikniyin, xerṣum yiwet i wagur. Ma drus, ma drus. Ma drus yiwet i wagur. Uɣalent thématique. Tesliḍ? Yiwwas ɣef ẓriɣ ara f lemtel, les métiers traditionnels, yiwwas ɣef tutlayt, yiwwas ɣef isefra iqdimen, poème kabyle ancien, ad t-id-nneqqel, ad t-naru di les affiches, ad ten-ɣren medden. Niɣ? Di 87, yenna-yi-d yiwen umeddakel-iw, zdaxel umazday, xaṭer nniɣ-as groupe i tarbaɛt kan. Ssumreɣ-d nekkini le collectif culturel Imedyazen. Acimi collectif? Axaṭer, acku di tefsut Imaziɣen, ha? Imezwura-nni i d-ixedmen tafsut Imaziɣen. Wigad yellan qqaren di la fac centrale. Ha? Wigad i da yetturganizin mi nella di lycée. Xaṭer kini mi lliɣ di lycée, ttruḥuɣ ɣer tesdawit. Ha? Ttruḥuɣ ɣer tesdawit. Wagi ur yerzi ara imedyazen, maca, bon, yerza-yi nekkini. Mi lliɣ di lycée, Di lycée di Alger. Mi ara ruḥeɣ. Di lycée di Alger. Di Alger. Lycée technique. Kemmel. Lecyax-nneɣ d Iṛumyen. Oui. Merra d Iṛumyen. Ihi, Lycée technique n Rwisu, Ḥamid, n Rwisu. D winna. Aṭas i d-isuffeɣ, aṭas i d-isuffeɣ winna. Imeɣnasen, aṭas i d-isuffeɣ. Ah, winna. Winna, c'est un lycée d'élite. Illa Delles di tmurt n Leqbayel, illa Rwisu di Alger. Kemmel. Yella. Exactement, yezga-d di Delles. Yezga-d di Delles. Win n Lezzayer yezga-d di Rwisu. Oui, oui, ẓriɣ. Amek i xeddmen? Si mkul CEM ad awin amezwaru, wis sin, wis tlata. Twalaḍ? Les meilleurs. Ma yehwa-yasen, ha? Nekkini bɣiɣ ad ruḥeɣ lycée technique, zgiɣ d wis sin, ruḥeɣ lycée technique. Ferḥeɣ. Keččini, a Ḥamid, tluleḍ di Alger, tluleḍ di Alger, a Ḥamid. Luleɣ di Lezzayer. Anda i tluleḍ di Alger, acu lǧiha? Rwisu. Di Rwisu, d'accord, kemmel. Di tlisa gar Rwisu d Lusandi. Ah, d'accord. Donc, keččini, a Ḥamid, ad d-uɣaleɣ, keččini, ay d-tesmektayeḍ, parce que nekk deg yiwet tsuta, cfiɣ asmi lliɣ di lycée, i ḥemmleɣ d Laza, ma ttruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, ḥḍeɣ isaragen, ma d Ɛli Ḥya Ɛebdennur, Saɛid Saɛdi, Ferḥat Mhenni, c'est une école, ttlusuɣ la cité universitaire dinna di Ḥesnawa, les cousins-inu. Alors, bac ad ḥḍeɣ kan les conférences, c'était une école, imiren. Ala Tizi Uzzu, c'est comme un pèlerinage, imiren. Akka. Asmi lliɣ, Tafsut Imaziɣen, nekkini tufa-yi-d 16 n sna. Tesliḍ? Tufa-yi-d en quatrième année moyenne. Ihi, ẓriɣ ad k-d-iniɣ, wa d lewhayem. S wayen akken yakk i yeḍran di Tefsut Imaziɣen, j'ai décidé, wwiɣ-d imeddukal-iw, nniɣ-asen ilaq ad nexdem kra ula nekkni dagi di lycée. Eh ben, ẓriɣ, nexdem asarag mebla ma ncawer ayennat. Nɛelleq conférence sur l'identité et la langue tamaziɣt. Xedmeɣ nekkini un résumé. Sakin, Madame Caḍan, ad tt-yebda Rebbi s lxir, tenna-d akka, ya, bla ma tcawreḍ-iyi, ha? D kečč i iḥekmen CEM-agi neɣ d nekk? Ha? Terna tessemsexḍ-iyi yakk leḥyuḍ. Axaṭer wwi-d ssbiɣa. Nettaru vive les Berbères. Madame Caḍan-agi n At Yanni. Tesliḍ? Nekkini, tacixet-iw n sciences naturelles d Ǧamila Cariat, weltma-s n Yidir. Weltma-s n Yidir. Ad tt-yerḥem Rebbi. D nettat i d yettɣarayen sciences naturelles. Teẓriḍ, Yiwwas ccix n taɛrabt isawel yakk i lecyax i wakken ad iyi-boycottin, ur keččmeɣ ara ɣer le cours. Tfehmeḍ? Eh ben, teẓriḍ, merra uɣen-as awal i ccix n taɛrabt-agi. Yeɛni axaṭer yenna-d, لا بأس أن نكون عربا. Nniɣ-as لا بأس ما لا بأس. بعيد الشر. Akka i s-tenniḍ. Ilaq بعيد الشر. بعيد الشر, ha? Tessneḍ, ha? D aqbayli, ha? Netta d aqbayli, netta d aqbayli. Akka. D aqbayli, yessen mliḥ taqbaylit. Mi ara ihedder taqbaylit, yessen-itt am waman. Voilà. Yenna-d, لا بأس أن نكون عربا. Nniɣ-as mačči لا بأس. لا، بعيد الشر. Yenna-yi-d بعيد الشر, ha? Yenna-yi-d بعيد الشر, ha? Yenna-yi-d aya berra. Baba. Voilà. Meḥsub yessuter-iyi-d, meḥsub ad ssutreɣ ssmaḥ, nniɣ-as ur ssutreɣ ara ssmaḥ. D acu, netta tura nekkini ttekleɣ. Ɣef anwa i ttekleɣ? Ɣef ccix n tusnakt, tebda Rebbi s lxir, isem-is Si Muḥ. Ɣef Ǧamila Cariat, yakk d Madame Caḍan. Xaṭer tlata-agi ḥemmlen-iyi. Tekleḍ ɣef ccix n tusnakt, mathématiques, tussna n ugama, sciences naturelles, akked ccix anwa nniḍen? Yakk tnemhalt. Tanemhalt, tanemhalt. Professeur de CEM. Madame Caḍan. Tlata-agi ḥemmlen-iyi. Yettsemma d annect-agi meḥsub i d yekksen meḥsub tugdi, neɣ i d yefkan meḥsub akka cwiṭ n tezmert, i d acu nekkini d amagad. Am lɛibad akk. Ih, telliḍ mecṭuḥ, Ḥamid, 16 iseggasen, neɣ 16 ans i tesɛiḍ di leɛmer-is imiren. Kemmel. 16 sna. Donc, nniɣ-ak, asmi kecmeɣ ɣer lycée en première AS, en 81, sliɣ s les cours n tmaziɣt i ixeddem Dda Lmulud en compagnie akked Salem Caker. Tesliḍ? Mkul letniyen tameddit. Tesliḍ? Ẓriɣ ara ma tecfiḍ-asen. Cfiɣ-asen, da. Ibda-ten deg useggas n 70, taggara n 70 i ten-ibda, yal aseggas yettak, d ṣṣeḥ, yella waya. Lameɛna di 81, letniyen tameddit ur tettafeḍ ara amkan ideg ad tbeddeḍ. Ilaq ad teqqimeḍ dinna ɣef 10 neɣ ɣef 11, tamsirt ad tebdu ɣef 1. D acu, acu n tesdawit? Ben Ɛeknun. Ala, la fac centrale. Ah, fac centrale, kemmel. Ah, teẓriḍ yiwen n lɣaci, teẓriḍ incroyable. Tfehmeḍ? Ihi, dinna, nekkini, dinna i ssneɣ, meḥsub, nettruḥu akken i tarbaɛt si lycée, si tesnawit, Dinna i ssneɣ meḥsub kra imeɣnasen imeqqranen, meḥsub i d aɣ-yesbeɣsen, sliɣ amezwaru yakk, Arezqi Ayt Lɛerbi. Aneɣmas, aneɣmas. Aneɣmas Arezqi Ayt Lɛerbi, d ameɣnas ameqqran. Cfiɣ-as, yesbeɣs-aɣ i wakken ula di lycée, ula di tesnawit, meḥsub, ad tili timeɣnest ɣef tmaziɣt. Amek nexdem ayen umi qqaren une coordination université-lycée. I wakken kra n wayen ara d-yessufeɣ le mouvement culturel berbère, nitni semman i terbaɛt-nsen le collectif culturel. Tesliḍ? Semman i yiman-nsen agraw-agi yakk. Imeɣnasen-nni imezwura, wid akken n tefsut imaziɣen, i yellan qqaren di la fac centrale yakk. Semman i terbaɛt-nsen le collectif culturel. Kra akka. Ihi, awal-agi n collectif, meḥsub, wwiɣ-t deg wul-iw. Tesliḍ? D ayen i, membeɛd nsemma-yas le collectif culturel Imedyazen. Fehmeɣ, oui. Donc, awal-agi n collectif, ha-t-an ansi d-yekka. Acimi collectif? Donc, ɛla ǧal timeɣnest tamezwarut. Fehmeɣ. Akka. Di 87 i d-yekcem yiwen uneɣmas d ilemẓi, yenna-yi-d, Ḥmed Ubenɛli, yenna-yi-d yella yiwen uqcic, atan akken kan i d-yekcem s aseggas amezwaru, sciences de la nature, yebɣa ad yernu meḥsub ɣur-neɣ. Meḥsub acu tenniḍ, meḥsub. Nniɣ-as, ad nemẓer, ad nemẓer. Waki d Saɛid, waki d Saɛid Cemmax. Waki d Saɛid Cemmax. Cfiɣ fell-as. Il est très actif. Cemmax. Yiwen ilemẓi, mais ma ad as-tesleḍ kan ihedder, ad as-iniɣ, wagi yeɛfes taqabact. Ar tura d'ailleurs, ar tura, kemmel. Ar tura, yeɛni, ha? Ur yettagad ara, ha? Cfiɣ yiwwas neddukel nekk yid-s, ners-d di la gare Lusandi, newwet-itt ɣef uḍar s axxam n Dda Lmulud di Laperrier, di Lbyar, akka. Akka. Newwet-itt ɣef uḍar si Lusandi armi d Lbyar, armi d Laperrier, s axxam n Dda Lmulud. I wakken ad as-nezzaken la revue Taftilt. Cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as a Ḥamid, cfiɣ fell-as, kemmel. Kra n lḥa akkenni, nekni d aqeṣṣer. Tesliḍ? Iḍarren-nneɣ qerṣen. Malheureusement, ur t-in-nufi ara. Ass-nni ur t-in-nufi ara. Ass-nni ur t-in-nufi ara. Acḥal n kilomètres, bac kenni ur teẓrim même pas ma yella neɣ ulac-it. Ur neẓra ara, ha? Kemmel. Meɛna, uɣaleɣ-d ɣur-s nekkini weḥd-i, deg wass nniḍen. Fkiɣ-as-tt, meɛna yeqqim-d bac ad tt-iwali. Mačči ad tt-yeṭṭef, ad tt-iḍegger akka, ad d-yini mbeɛd ad tt-waliɣ. La modestie n Dda Lmulud, weḥd-s. Hada weḥd-s, weḥd-s. Ameqqran ad as-isel, amecṭuḥ ad as-isel, amɣar ad as-isel, tamɣart ad as-isel. Voilà. Akkin-nni imir-nni, ttwehhimeɣ ad as-qqareɣ Dda Lmulud, atan qqimeɣ-d ɣer tama-s, la yesmuqul yakk isebtar, la d-yeqqar, la d-yesteqsay. Nniɣ-as, tɛeǧbeɣ. Keččini imir-nni ɣur-k, am nekkni yakk, d taqacuct tameqqraḥant, d amaru ameqqraḥan, yura Le Plume et le Bâton, Tajɣumt n Tmaziɣt, yura isem-is Isefra Iqburen n Leqbayel, Isefra n Si Muḥ Mḥend, ɣur-k c'est une sommité, ulac win i t-yugaren. Tura twehmeḍ. Ihi, taqacuct n tqucac. Exactement. Tesliḍ? U nekkini qqimeɣ-d zdat-s. Nniɣ-as a Dda Lmulud, attan tesɣunt i nessaweḍ ad tt-nexdem. Alors, yeṭṭef-itt, imuqel yakk taduli, ma d sakin yebda la yeddewwir isebtar, yebda la yeqqar, yeɣra-d asefru, yesteqsa-yi-d d acu lmeɛna-s wawal-agi? Ah? Nniɣ-as deg wul-iw, Dda Lmulud ad iyi-d-yesteqsi d acu lmeɛna-s wawal-agi. Aql-iyi di targit. Kemmel. Mbeɛd, yenna-yi-d ad uɣaleɣ ad tt-ɣreɣ, ad tt-ɣreɣ s leɛqel-iw, wa ad ak-n-fkeɣ ṛṛay-iw. Eh ben, teẓriḍ, Dda Lmulud ur yeḥqir yiwen. Tesliḍ? Iḥekku-d akk medden ɣur-s. Tesliḍ? A Ḥamid, dɣa imir-nni ur d-tusa tikti ukan ad t-id-tɛerḍem ar Bab Zzewwar, acku cfiɣ iruḥ-d ar Bab Zzewwar, d imedyazen i d-iɛerḍen, neɣ akka? Nniɣ-as, nekk ẓriɣ belli netta ur yestufu ara ad d-yas ad yesɣer tamaziɣt. Yak. Nniɣ-as, yuɣ lḥal uqbel, deg yiwet temzikent, di furar 87, di furar, ala, furar meɣres 87, nexdem yiwet temzikent ɣef timsirin ɣef tira n tmaziɣt. Tid-nni, timsirin-nni, d tigad i lliɣ ttawiɣ-tent-id mi lliɣ di lycée, ttaken-aɣ-tent-id di la fac centrale. Timsirin akkagi, c'est des polycopes, amek ara taruḍ s tmaziɣt. Amek ara taruḍ ddal, ddali, amek ara taruḍ, ẓriɣ ara yakk, ilugan yakk n tira. Ilugan n tira n tallit-nni. D wid-nni meḥsub i d-nerra ɣer les affiches-nni yakk, nɛelleq-iten-id yakk di leḥyuḍ. Iɛedda-d yiwen uselmad, isem-is, ad t-ibda Rebbi s lxir, d ameddakel-iw ula di Facebook. Isem-is Muḥend Saɛid Seḥaqi. Ok. Iɛedda-d yeḥbes, iwala yakk akkenni, iɛǧeb-it lḥal. Umbeɛd sakin, yenna-yi-d, ssneɣ yiwen ccix di Tizi Wezzu, yesselmad tamaziɣt. Nniɣ-as, awi-d ukan. Nniɣ-as, ihi, lukan ad d-yas ad aɣ-yesɣer dagi tamaziɣt, wlidi, nniɣ. D Ɛacab Remḍan. Nniɣ-as, di leɛnaya-k. D Ɛacab Remḍan. Xaṭer, aywa. Xaṭer, justement, c'est pour ça, ad sen-iniɣ yakk, wigi i ɣ-d-yettwalin, imedyazen, ayen i texdem deg umezruy, mačči d ciṭaḥ, aṭas i texdem, aṭas i ɣ-d-tewwi ɣer tesdawit n Tizi n Bab Zzewwar, ama d Mulud Mɛemmri, ama d Ferḥat, ama d wiyaḍ. Daɣen akken i ɣ-d-tewwi aselmad, Ɛacab Remḍan, d netta yuɣal nessen taqbaylit, acku nettruḥu yal lexmis, waqila a Ḥamid ma tecfiḍ, yal lexmis nettruḥu nxeddem timsirin. Kemmel. Ihi, yuɣal-d yenna-d atan ad d-yas le 7 avril, 7 yebrir, 87. Teẓriḍ? Teẓriḍ ass-nni, yenna-yaɣ-d umeddakel-agi, Muḥend Saɛid Seḥaqi-agi, yuɣal ikcem-d daɣen ɣer s imedyazen, ɣer collectif imedyazen. Uselmad-agi, ha? Aselmad n wacu, a Ḥamid? Yehḍer. D acu i yesɣaray? D aselmad n tusnakt, yesɣaray dinna di Bab Zzewwar. Muḥend Saɛid Seḥaqi-agi. D aselmad n tusnakt ula d netta. Win igar Rebbi as-t-id-ḍer. Kemmel. Ihi, yenna-d atan ad d-yas ass n 7 yebrir, akkenni, tizi n 10. Teẓriḍ. U d netta, meḥsub ara t-id-isaɛfen. Meḥsub ad yeddu yid-s. Ya. Umbeɛd, yenna-yaɣ-d ansi ara d-yekk. Meḥsub ad d-yekcem, ad d-yeffeɣ si isem-is, ad d-yeffeɣ seg winat-nni, ad teffeɣ si lparking. Umbeɛd, mačči si tewwurt-nni n wadda, ala. Ad d-yas sdeffir les amphis, umbeɛd ad d-yaɣ abrid, ad d-ikcem ɣer le hall central. Teẓriḍ, neqqim ad nettraǧu, tesliḍ, ad s-tiniḍ طلع البدر علينا. Oui. Neqqim ad nettraǧu akkagi, qrib merra. Ara d-yeflali ccix-agi. Umbeɛd yusa-d. Mi d-yusa, sellmeɣ fell-as, a sidi, sellmen akk fell-as, umbeɛd yedda-d, yekcem-d ɣer la salle. Umbeɛd nehḍer, meḥsub ad aɣ-yesselmed tira n tmaziɣt. Dda Remḍan, teẓriḍ. Cukkeɣ mačči ala nekkini. Cukkeɣ wigad yakk, meḥsub i iḥeḍren, neɣ i d-yekkan si tallit-nni, i iḥeḍren i temsirin-is, merra ad yili yeqqim-asen-d deg wul d azamul ameqqran. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik a Ḥamid, ɣas ulamma lemdeɣ tamaziɣt akka weḥd-i, de façon autodidacte, meɛna d netta, d Ɛeṣṣab Remḍan i yesḥemmlen taqbaylit ugar, tamaziɣt, tira n teqbaylit. Yesɛa yiwet n la pédagogie extraordinaire. Urǧin walaɣ-tt. Voilà. Dda Remḍan yesɛa une pédagogie extraordinaire, justement. Ur yesɣaray ara s tin, am akken qqaren, ttelqin. Aha. Mačči d nneql, d leɛqel. Icebba-yi Rebbi a Ḥamid. Tu es mathématicien, c'est un mathématicien. Yesɛa, yessexdam la logique mathématique deg uselmed n tmaziɣt. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yerna Dda Remḍan est modeste, modeste, modeste. Mi ara d aɣ-yesɣaray, ur d-yeqqar ara, netta yeqqar-aɣ-d, nekkini walaɣ, ay affaire ad naru akka. Walaɣ, akli walaɣ. Ur d-yeqqar ara, ih. Mačči ilaq ad tarum akka. Tfehmeḍ? Meḥsub amzun akkenni, meḥsub amzun akkenni, c'est des propositions kan i la d-yettak. Tesliḍ? Évidemment, nekkni nettawi-tent swaswa. Tikwal, mi nelḥa cwiṭ, nettawi-d akkagi askasi. A Dda Remḍan, acuɣer akka, neɣ, nettawi-d askasi ɣef wamek ara naru. Yewwi-yaɣ-d, ẓriɣ, kul ma d-yas ad aɣ-d-yawi kra. Dda Remḍan, wellah ar t-ḥemmleɣ aṭas, aṭas, aṭas. Ḥemmlen-t akk medden, teẓriḍ? Ḥamid, ḥemmlen-t akk medden. Ḥemmlen-t akk medden. Yettas-d, abrid i ddurt, yettas-d deg wass n larebɛa, yesɣaray-aɣ 2 swayeɛ. 2 swayeɛ, si 4 alamma d 6. Wa ad yuɣal s ṭumubil-is ar Tizi Wezzu. Akka. Ur nettxelliṣ nekkni l'essence. Yerna ad aɣ-d-yawi les polycopiés. Ad aɣ-d-yawi timsirin, ad aɣ-d-yawi iḍrisen, ad aɣ-d-yawi les documents. Ha? D netta i d aɣ-d-yewwin amawal n tusnakt. D netta. Yewwi-d akkenni abaki, ha? Kul yiwen yewwi yiwen. D agerruj. Nekkini sɛiɣ yiwen, wwiɣ yiwen. D agerruj imiren. C'est quelque chose de formidable. C'est incroyable. Kul larebɛa ad d-yas, ad ɣ-yesɣer si 4 alamma d 6, mbeɛd ad yuɣal ar Tizi Wezzu. Akkenni aseggas d uzgen. War ad ak-tt-ixedmen s tin n timeɣnest. Ulac, akken, ẓriḍ a Ḥamid, ixedmen imeɣnasen ur d-nnan. Ixedmen imeɣnasen ur d-nnan. Ah. Ouais. Oui. Ouais. Ḥamid, mbeɛd justement, tekkseḍ-iyi kra iseqsiyen seg imi-w, atan tewwiḍ-d aḥric akkin n Ɛeccab Remḍan. Awi tura ad teḥkuḍ ɣef Mulud Mɛemmri, nuɣal ma d ɣur-s. Amek i t-id-tewwim ɣer Bab Zzewwar ad ixdem asarag? Donc, timsirin yakk n tira, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad kemmleɣ kan s yiwen wawal belli d Dda Remḍan, Ɛeccab Remḍan, d netta s uselmed-ines, s uselmed i d aɣ-yesselmed tira n tmaziɣt, meḥsub tzemreḍ ad d-tiniḍ belli d netta i iwehhan tiddukla, i iwehhan amazday imedyazen ɣer tutlayt wala s ayen nniḍen. Ah, twalaḍ. Annect-a ilaq ad t-nẓer, d ṣṣeḥ a Ḥamid, oui. D tt-yefkan l'esprit linguistique i tiddukla neɣ amazday adelsan n yimedyazen. Ah oui, annect-agi walaɣ ilaq ad t-id-iniɣ. C'est-à-dire, lmeɛna-s, nous a beaucoup influencé. Dɣa après, ssufuɣem-d, Ḥamid, imedyazen, aṭas les manuels i d-ssuffɣen, d les manuels i yesɛan azal, nekkini sɛiɣ-ten, i yeǧǧan aṭas n medden i d-tformim kenwi si les manuels-nwen, sɛan la qualité, txedmem aṭas deg-sen, neɣ akka, Ḥamid? Akka. Ihi tura, i wakken ad uɣaleɣ ɣer Dda Lmulud, asmi nexdem ddurt tadelsant di 87, alors, tesɛiḍ, Yebrir. Ala, di yunyu. Yunyu, ok. Juin. Alors, qrib ddurt, tlata rebɛa wussan. Du 8 waqila au 11 juin. Tesliḍ? Nexdem ahil deg-s timzikent, tira, meḥsub une exposition ideg llan yiḍrisen, timucuha, timsirin n tira n tmaziɣt, neqqel-itent-id am akken i d aɣ-ten-yesselmed Dda Remḍan, nɛawed nura-tent d timeqqranin, ẓriɣ lɣaci, ẓriɣ ttawin-d ikursiyen ad qqimen bac ad arun. Ah, cfiɣ am ass-a. Ah, wa, zeɛma ad d-uɣalen wussan-nni a Ḥamid. La, cfiɣ am ass-a, d ṣṣeḥ, oui. Yerna tella la chaîne, tella la chaîne. Mi iṣubb yiwen seg wass, ad yali wayeḍ. Llan wiyaḍ s ibeddi. Ad ttarun timsirin-nni i nura, i d aɣ-yesselmed Dda Remḍan tira n tmaziɣt. Voilà. Twalaḍ? Ouais. Wagi d yiwen seg yermuden n ddurt-agi tadelsant. Lameɛna ma yella tecfiḍ i widak i yettzuxxun, zwaren wiyaḍ, ur ẓriɣ ara. Ma tecfiḍ, ma tecfiḍ ɣef gma Ḥsen. Ḥsen. Oui. Atan dagi di Montréal. Akka. Ma tecfiḍ, Di juin 1985, il a programmé s uselkim-nni basique, uraren s tmaziɣt, s teqbaylit. Uraren le pendu, les mots croisés, les mots croisés s tmaziɣt, zdaxel uselkim, aselkim n zzman-nni. D acu i k-yeswehmen di Ḥsen, di lweqt-nni, il était en avance par rapport à son temps, yeḥwaǧ akka taselkimt, l'informatique, il était très avancé, yerna tamaziɣt isekcem-itt wannar aki amaynut n l'informatique, neɣ taselkimt. Ha-t-an, ih. Anwa ihi? Tagi mačči d zzux. Non, non, d tilawt, d tilawt, c'est la réalité. Ad farṣeɣ tagnit a Ḥamid, ad s-iniɣ i Ḥsen, ma ad iwali l'émission-agi, il prendra contact Yidir, ad s-d-xedmeɣ une émission, nehder ɣef wannect-agi daɣen. Kemmel awal-ik. Ikemmel ussan-ik di lxir. Nniɣ-ak, cciɛa, win yebɣun yawi-tt. Win yebɣun yawi-tt. Nekkini ɣur-i iman-iw d ameɣnas. Tesliḍ? Ayen nniḍen ɣur-i sufell i d-yerna. Ḥsen-agi, gma-agi, yettekkin deg umazday imedyazen, d netta i d amezwaru, il a programmé, yesmihel uraren yakk d wawalen inmudag, les mots croisés, ad tettaruḍ ɣef unasiw, sur le clavier. Clavier, ouais. Amek i yexdem, hein? Tout simplement, il a introduit tout un dictionnaire. Tesliḍ? Tout un dictionnaire. Ihi, zemreɣ ad d-iniɣ meḥsub aseqdec n tselkimt neɣ l'informatique i tmaziɣt, anwi i ɣ-yezwaren ɣur-s? Ma yella wid aɣ-yezwaren, ilaq ad yili uqbel mai juin 87. Yak akka? D wagi i d ṣṣwab. Ilaq bab-is ad yili yexdem kra uqbel mai juin 1987. Aql-iɣ d anagi, Ḥamid, aql-iɣ d anagi, pour restituer les choses telles qu'elles sont, le pionnier n l'informatique di tmaziɣt, d yiwen uprofesseur d aqbayli, seg wass-nni n 80 tazwara-nni, Rezqi Nayt Abdullah, nexdem yis l'interview déjà, dagi di Canada, on lui a rendu hommage. Maca, wis sin, aql-aɣ d anagi d gma-k, Ḥsen Nubara, c'est pour ça ttnadiɣ ad d-isiwel, i wakken ad nexdem yis tadiwennit, u ad as-nerr tajmilt, parce que yuklal, d netta i d-iskecmen s wudem atrar, mi huwa yak atrar, xaṭer Rezqi Nayt Abdullah, acu i yessekcem, d isekkilen-nni kan i yessekcem kan ar tmaɛnat, maca Ḥsen ifka-d taṣeddart tayeḍ, isekcem-d akk ayen at les jeux, uraren, amawal zdaxel l'informatique, l'ordinateur, aselkim, anasiw, ar taggara. Donc, wagi d tanagit-iw. Kemmel, a Ḥamid. Ad ak-ibarek Rebbi. Wa k-ifekkeṛ Rebbi f ccada. Mi d-tbedreḍ professeur Nayt Ɛebdellah. Arezqi. Yella Arezqi Nayt Ɛebdellah, yella s tidet. S tidet. Meɛna daɣen nekkini, meḥsub mi d-nniɣ akkagi, meḥsub qesdeɣ-d des organisations. Ah, waki d ṣṣeḥ. Xaṭer Ḥsen ixdem-it dans le cadre de l'organisation Imedyazen. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Wanag professeur Nayt Ɛebdellah yexdem un travail beaucoup plus important, hein, beaucoup plus scientifique, tma d'une envergure, ur tettawiḍ ara meḥsub ayen i yexdem gma en tant qu'étudiant. Yella d anelmad, d aya. Étudiant en informatique. 87. Ad rnuḍ awal tura, awal-ik aneggaru n uḥric-agi amezwaru, ad nemlil ɣas wayeḍ, ad neḥku aḥric wis sin, acu yeḍran si 88 d asawen. Ila ula bɣa ad d-ternuḍ akka. Yerbeḥ, ihi, s tazzla kan ihi. Ahil-nni d acu yellan deg-s? Llan deg-s tlata isaragen. Yiwen usarag texdem-it-id Madame Ben Brahim, weltma Malḥa Ben Brahim, weltma-s n Ben Muḥemmed. Tesliḍ? Asarag wis sin, nessuter di Madame Tasaɛdit Yasin, umbeɛd waqila elle a eu un contretemps. Tfehmeḍ? Ok. Donc ur d-yelli ara. Asarag wis kraḍ, d asarag n Dda Lmulud. Asarag n Dda Lmulud, tesliḍ? Seg wakken ččan times, nekkni nebɣa di l'espace-nni ameqqran, nitni nnan-aɣ-d ddaw la cafette-nni usawen, nenna-as maɛlic, maɛlic. Wellah ar d-asen lɣaci aṭas. Aṭas n lɛibad i d-yusan. Ihi, ad d-bedreɣ snat tɣawsiwin kan. Dinna i d-yenna tutlayt ur yettmeslay yiwen, ur tezmir ara ad tili tutlayt taɣelnawt, taɛrabt lfusḥa. Yella kra n win i tt-yettmeslayen deg uxxam? Ulac. Zéro. Mbeɛd ixdem-d akkagi. Zéro. Acḥal i yettmeslayen l'arabe littéraire? Zéro. Voilà. Tis snat, mi d-yekcem Ferḥat, yeqqim discrètement deg yiwen umkan, lameɛna imekken-as yiwen lkaɣeḍ d amecṭuḥ i Dda Lmulud. Yura-yas azul a Dda Lmu. Mbeɛd yeqqim gar wigad yakk i la isellen i usarag. Mi yekfa usarag, nemsaɛaf-d, neddukel-d akkenni, lɛibad mfaraqen yakk. Asarag ixdem-it Dda Lmulud le 11 juin 1987, 87, mi yekfa usarag neddukel-d akkenni yakk. Ɣer le siège Imedyazen. Hein? La salle-nni. Aṭas i yebɣan ad kecmen, meɛna nekkini walaɣ belli tamezwarut ad yili un désordre, tis snat, mačči kra ad ččen aqerru-nsen, ad ččen abbaɣ-nsen, i wakken ad tali tmaziɣt, wiyaḍ mbeɛd ad d-asen, spectateur, ad nezhen Dda Lmulud, non. Non. Siwa iɛeggalen n le collectif. Hata, ad tt-id-iniɣ, akka. Ok. Ihi, neɛreḍ-iten-id, ama d netta, ama d Ferḥat, ad uraren uraren-agi i yeprogrammi Ḥsen. Ḥsen. Nniɣ. Ihi, deg wurar-nni n wawalen inmudag, les mots croisés, yella lweqt, il y a un temps, tesliḍ? Donc, Dda Lmulud yexṣer. Mbeɛd sakin ad d-yeqqar, aw, nekkini yakk ad xeṣreɣ. Awah, aselkim-agi-nwen, ordinateur-agi-nwen, Ixuṣ. Il est en panne. D aqeṣṣer, yeɛni, ha? Ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Yettqeṣṣir. Par contre, Ferḥat mi t-yurar, yufa-d awalen, u yewwi le maximum de points. Ata. Voilà. Dda Lmulud iɛeṭṭel cwiṭ. Tamam. D'accord. D ayen i s-nnan, i s-yenna uselkim yekfa lweqt-ik. Umbeɛd, neqqim akken yakk, neḍsa. Umbeɛd neqqim nezzi-d i ṭṭwabel-nni yakk, nhegga-yasen-d lgazuz, lgaṭu. Dinna i d-tettwaṭṭef tteswira-nni, tawlaft-nni. Ad tettwassen. Ideg, Tella. Tessneḍ-tt? Bien sûr, tettwassen. Dinna, meḥsub qqimeɣ gar Dda Lmulud yakk d Ferḥat Imaziɣen Imula. Ok. Twalaḍ amek tura? Akka a Ḥamid, waki d aḥric amezwaru seg umezruy n imedyazen. Akka tura aql-aɣ di amazday adelsan imedyazen. Maca, 88 tusa-d ubeddel n tmendawt, yeldi unnar asertan, nlul-d tidukliwin, dɣa imiren, le collectif tuɣal l'association, amazday yuɣal d tidukla imedyazen, d annect-agi ad nwali deg uḥric wis sin i d-itteddun, d acu i d-yusan si 88 d asawen, amezruy n imedyazen. Tanemmirt a Ḥamid, nɛeṭṭel waḥed snat n sswayeɛ d tura. Ad nemlil di tedwilt neɣ deg uḥric wis sin i d-itteddun.